У эфіры рацыя, з вами Евген Волошин. Маем у 24 годзе трывожную перспектыву. Ці будзе ў Беларусі вайна з ракетнымі ударамі, магчыма, з ударамі тактычнай ядравай зброі, ці мабілізуюць расейцы ўсіх мужчын. Ну ці гэтыя нягоды абмінуць Беларусь? На сувязі з рацыяй узважаны чалавек, намеснік камандзіра палка Каліноўскага Вадзім Кабанчук. Вітаю вас. Добрый день. Рацыя. У папярэдніх выпусках рацыі мы абмяркоўвалі імавернасць вайны ў Беларусі. Ну, это сцэнарыі чытаюцца. Ужо і газета Більд напісала, так? Ну, Беларусь, это ж беларускі балкон, это вайсковы наканечнік. Можа быць правакацыя гібридная ў бок адной з краін НАТО. Вось калі ласка, рызыка вайны ў Беларусі. Калі Украіна саслабее, паўторны напад на Украіну з беларускай тэрыторыі, вось зноў-такі рызыка вайны, прытым наступствы могуць быць жудаснымі. Што вы думаеце пра такія рызыкі? Лукашенко сам признался, что ён уже на войсковый процесс не уплывает. И тут могут быть разные подеи. Мы ведаем, что сейчас проводится супольное учение, как они их называют, Захад. Там, где отпрацовываются разные варианты нападу на краины Европы, на Польшу, на Прибалтику. Мы зараз ведаем, что отбылась недавняя провокация в районе Сувалок, это так званый Сувалский коридор, где просто были некими системами РЭБа погашена мобильная связь на территории Польши. І я приведу такий життєвий приклад. Як кажуть, коли насупроти вас сидить маньяк, точить нож, і весь час повторяє, що він хоче вас зарезати, то йому треба вірити і готуватися до цього. Ось вони, Путін і Лукашенко, вони прикладно от в такому амплуа виступають, тому що на самой справі питання нападу з території Білорусі на любую країну суміжну, це питання концентрации там 3-4 тижнів группировки от 50 человек и выше. Это яны проведут якби вельми стислые термины. Может быть, у России зараз есть одна проблема, это с техничным забеспечением, потому что яны этого ламача советского вельми шмат стратили в Украине, але мы ведаем, яны зараз обновляют свои парки на новую силу, и они включили ВПК свой, белорусский ВПК так само працує в інтересах російської оборонки. Ну і яны своїх планів не покинули. Путін про свої рупори, про своїх пропагандистів зараз заявляє, що Україна буде знищена. Ну а там їхні пропагандисти кажуть, що нам треба заховати чоловічий потенціал України, тому що ми потім українців погонимо на війну на Європу. Ну, так дзейнічае, в принципе, любая імперія, яка воює силами своїх захоплених народів. Як ви лічыце, вот я кажу беларусам, так, што можа быць вайна, рэальныя шансы і хутка, так, прытым вайна з наступствамі ракетных удараў па Беларусі, нават ужыванне тактычнай ядравай зброі ў адказ, што на мабілізацыю беларускіх мужикоў пагоняць. Я дыму напускаю, локшины людям на вуши вешаю, ці это реальная небяспека? На жаль, это реальная небяспека. У вир войны мы бачим, что могут быть засмоктываться все новые и новые краины и новые регионы. Мы бачим, как по всему свету зараз починають вспыхивать конфликты, які фактично провокуються ті Росією, ті Іраном. І от вони вже сформували эту вось зла, і, на жаль, спиняться вони не збираються. Тут нам треба усвідомляти, що нам, білорусам, як нації, як заховатися і, більш того, заховати свою державу, нам треба зараз мобілізувати всі ресурси, всі сили. І коли вже час воєнний, найперш нам треба виставити свою білоруську силу, нам треба рихтуватися до цього. Я сподіваюся, що все ж таки білоруська армія не вся буде підпорядковуватися цим двом варіантам-диктаторам, і в певний час вона так само скаже своє слово. Ну і саме горше, що може бути, це, звісно, війна на нашій території, тому що коли будуть прямі військові дії супроти країн, суміжних з Білорусю, я думаю, відказ буде неузабаві.
Гледачи пишут комментарии на канале Рация, значится, в отгуке, что не мешайте нам спокойно жить, у нас все хорошо, мы живем в свободной Беларуси, дай бог здоровья Лукашенко, вот мастер баланса и так далее. У разе войны, якія могуць быць наступствы для мирных жыхароў Беларусі, якія вось хочуць свободно, спокойно жить? Уже сытой, спокойной життя всем по 500 уже не будет. Можно про это будет забывать. Так как территория Беларуси относно невеликая для сучасных узброєнняў, умовного тыла на войне не існує. Його нават не існує зараз на території України, яка спрес уся перестрелюється ракетами російськими. Война это самое жахливое, что может быть, конечно, для звичайного человека это трагедия, але насамрэч мы як нація, як народ, ми ж маємо нести відповідальність за ту владу, яка зараз керує фактично на нашій території. Ось я вам приведу приклад. Мы были в Мар'їнці 16 по 17 год на позиціях полгоди. І ми для будування оборонних споруд нам треба було зрізати дерево. Нам дали дозвол на це. Як тільки ми стали робити, прибігла місцева адміністрація і там нечто почала єнчить, що ви робите. У нас некие там берези кримські, здається, які ледве не в Червону книгу занесені. І ось, вони тоді нам не дали побудувати ці оборончі споруди. Поглядите зараз, що стало з цими березами і самой Мар'їнкою. Это просто пейзаж месяца. Нібито там эпицентр ядерного вибуха. Там не то, что целого дома, там уже подмурки, просто подмурки. Коли мы были, там еще школы працевали, некое життя было громадянское. И люди, мы там общались с людьми, размовляли. И они так само думали, до нас не дойдет, вот, мы вот не при справах, мы просто хотим мирно жить. Ну такого не бывает. Потому что коли война же, как відомо, это протяг політики, и коли вы не хочете займаться и уплывать на политику, то политика займется вами. Это только питання часу. Абсолютно. Я хотів би ще просто привести приклади з історії. Ми зараз маємо такий ось геополітичний конфлікт буйний. І падчас апошняга такого геополітичного заколоту, Другая сусветная война, Беларусь стратила ў насельніцтве больш за 2,5 мільёны чалавек. А ў разе тактычнага, я кажу про тактычнага ядравага удару по тэрыторыі Беларусі, то одна тактычная, один зарад, ён можа быць до 100 кілатон. Ну, мы маем у гісторыі один прыклад, калі скінулі бомбу ў 45-м годзе, бомбы на Хірасіму і Нагасакі, там было 33 кілатоны. Магутнасць гэтых двух бомбаў загінула як мінімум 140 тысяч чалавек. Рацыя. ЗША не надалі украінцам неабходную зброю ў патрэбны момант, калі это быў контрнаступ. Это ж бяры са складоў атакамсы і завозь ва ўкраіну не зрабілі. Зараз Бундестаг прагаласаваў супраць паставак ва ўкраіну ракет Таурус. Пра што сведчаць гэтыя працэсы? Гэта сведчыць пра тое, што людства нічому не вучыцца. Ось мы бачылі, як напередодні двух сусветных войн, як се вели політики, от тое саме відбувається і зараз. Умиротворення Гітлера, а зараз умиротворення Путіна, так? Гэта псевдо-леволіберальні коли, які зараз більше керують урадами заходніми, яны знову роблять вигляд, що нічого серйозного не відбувається. Ну, нібито там, не есть некий конфликт там, поміж Росією і Україною, давайте, що ви там не помиритесь. Ну, вот такое зараз все больше и больше чуется. Никто не хочет казать, окромя выключных там войсковых генералов, и то переважно в отставке, что насамрэч насовывается фактично сценар Третьей сусветной войны. И вот, як відомо, история идет по спирали. Прошло уже 80 год после скончания Другой сусветной войны, и человечество, на жаль, подходит до трагичных подей. Вот перший фронт, перший удар прийняла на себе Україна, коли порівнювалась як з Польщею в 39-м. Ну, ми ведаємо, що після Польщі в 39-м наступна була Франція, і Бельгія, і Голландія, і
и далее пошло по колу. Так что, что тут можна констатувати? На жаль, маємо, що маємо. Безумовно, тут Україна так само мусить збільшого покладатися на свої власні сили. Ну і, як я бачу, найбільше порозуміння у нас знаходить у своїх ближайших сусідів. Це поляки, Прибалтика, які розуміють, що вони наступні. Ну і я спадзяюся, што і з беларусамі будзе паразуменне, таму што ў межах вось гэтай буйной вайны, там трэцяй сусветнай, Беларусь безумоўна будзе, на жаль, адной з самых гарачых кропак. Спадар Вадзім, я ведаю, што прадстаўнікі палка Каліноўскага знаходзяцца зараз у турне па заходняй Еўропе, дзе сустракаюцца з прадстаўнікамі дыяспар. Для чаго гэта робіцца? Гэта робіцца для того, каб мы маглі нарэшце сустрэцца і падзячыць беларускай дыяспары, беларусам, дзякуючы якім полк Касуся Каліноўскага уже 2 гады існуе і змагаецца на украінскім фронте. Бо без падтрымкі вот этих звычайных простых беларусаў наших нічога б гэтага не было. Больше всей волонтерской дапамоги к нам пришло просто от звычайных людей, не от структур, не от фондов. І ёсць, безумоўна, у нас еще іншыя мэты, бо зараз у нас стоит так само питання рекрутинга, у нас стоит питання матеріально-технічної допомоги, тому що фронт это така прорва, яка постійно потребує ресурсів. Ось. І врешті-решт ми хочемо порозмовляти з тими структурами і людьми, які були у нас на конференції в Києві і підписались під документами вот этой київської платформи «Шлях до волі». Можливо, намацаємо які інші вже перспективи супраці. Ну, покуль про гэта еще рано говорить. Спадар Вадзім, вы сказали про тое, што трэба збіраць сілы, так, потому што вот небяспечны вельмі час. Ну, была такая спроба, так, пад палітычнай кансалідацыяй. Канферэнцыя «Шлях да волі» ў Кіеве напрыканцы лістапада. Я быў там вядоўцам на этой канферэнцыі, тэхнічным вядоўцам. Прыехалі прадстаўнікі там розных суб'ектаў дэмсілаў. Ну, у выніку я зрабіў такія высновы, што так досыць хітра, но гэтыя суб'екты не пайшлі на кансалідацыю, нават не падпісалі выніковы дакумент. Ну, потым, канешне, на полк Каліноўскага адказнасць перакінулі, што полк не захацеў з міністрам Ціханаўскай Сагашчыкам, міністрам абароны не захацелі мець справаў, самі вінаваты. Ну, скажем так, гэтая спроба кансалідацыі, яна была байкатаваная. Вот так это мне бачыцца збоку. Вы згодны з такімі ацэнкамі? Не зусім згодны, тому што мы разглядаем правядзенне гэтай канферэнцыі як поспех. Нават калі мы там не па ўсіх аспектах атрымалася дамовіцца, але мы запустили 2 вельмі важных працэса. Першая, была створана часовая вайсковая камісія, якая зараз паспяхова вядзе працу, і неўзабаве, я думаю, мы пачуем добрыя навіны. І другое, гэта створана бізнес-група, якая таксама працуе. То, что там не долучились все до подписания канчатковых документов, ну, мы разглядаем это как політичні маневри, як політичний процес. І, ну, сподіваємося, що неким чином ми будемо налажувати з усіми, хто жадає рухатися в речищі серйозних діянь по білоруському питанню, а не імітаційних, то ми знайдемо мову з гэтими політичними діячами і суб'єктами. Ну, зрозуміло, хто нацелений тільки на болтологію, на імітацію, то тут нема мови, як кажуть, час все висвітить. Ну і, до речі, я скажу так, що партнери, які були присутні на гэтай конференції, вони ж так само вельми пильно сочили за гэтым процесом і, ну, скажем, певні галочки вони там ставлять собі. Рацыя. Спадар Вадзім, найбліжэйшыя месяцы, ці могуць яны стаць гістарычнымі для Беларусі, ці могуць быць нейкія, ну, адносна нечаканыя, цікавыя працэсы? На мою думку, у нас падзеі перамены в Беларусі, яны наўпрост звязаны з фарматам украінска-расійскай вайны і менавіта змен на гэтых фронтах. Таму што, як это было падчас Другой сусветнай вайны, калі абрынулася улада в Берліне, то адразу пасыпались сателліты. Я уже нагадывал, что некаторыя краіны, якія былі пад акупацыяй гітлераўскай Нямецчыны, яны без всякой уварвання ці інвазіі просто склалі зброю. Ну, гэта там марыянеткавыя рэжымы
і там окупаційні влади, там, наприклад, Норвегії, в Данії і так далі. Тому, коли не будуть ніяких кардинальних змін у самій Москві, я навряд чи прогнозую зміни в Білорусі, тому що режим білоруський – це протяг режиму московського, це абсолютно маріонетка. Йому там заховують контроль над водоканалом і некими там тракторними заводами, і не більше того. Я думаю, що многі люди, які прийдуть на зустрічі з вами, скажуть: слухайте, ну досить така жудасна ситуація. Ну, про що ще можна казати? Що ви відкажете таким людям, які у депресії, які бачать, що ситуація котиться у тартарари, а многі сподіви не реалізувалися? Ну, наш народ уже неоднойче переживав такі змрочні часи. Ніяк виживали, ніяк навіть народжали, виховували дітей. Білоруси заховалися як нація. І так, коли почалась вот эта повномасштабна фаза війни, багато хто думав, що це некий короткотерміновий такий процес, і от буквально полгода, ну може бути год, і все вирішиться. На жаль, этого не відбулося, війна затягується, як кажуть, хмари збираються. Ну, ми повинні пройти це випробування, тому що, а що нам залишається? Врешті-решт, ми ж не будемо якби, покидати нашу країну на откуп цим двом варіантам диктаторам. Змагання мусить бути протягнуто, і воно буде протягнуто. Я дякую нашому гостю, намесніку камандира полка Каліновська Вадиму Кабанчуку за удел у гэтым выпуску. Шановні сябры, я закликаю вас, хто може, пишите коментарі. Хто може, підписуйтесь на канал Рація, сачите за нашими випусками для того, каб не пропустити важные тенденції, які тычацца Беларусі, ну каб гэта не стало для вас неприємним, жудасным сюрпризом. До зустрічі.